Nyob zoo rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no yom. Raws li nej pom ntawm kuv sab no yog tij laug Yeej Xa Los na yom. Lub sij hawm hmo no Hmoob los tawm suab no yog lub hom phiaj yog Hmoob yuav los tshaj tawm txoj kev muaj yeej ntawm peb txoj kev sib tw yog ntseeg na yom. Peb twb pib puag thaum lub hli 2 los txog lub sij hawm no lawm na yom, yog los xaus rau hnub xiab 7 hli 4 2021 no yom. Ces yuav cia cia kom nkim lub sij hawm ces tus tij laug Yeej Xa Los yuav los tshaj tawm rau peb seb leej twg yog tus muaj yeej na yom. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, cov niam tsev txiv tsev uas nej tau tuaj koom kev sib tw no sawv daws na yom. No ces xws li nej sawv daws tau paub ntawd peb qhov kev sib tw hu nkauj ntseeg no ces peb twb uas pib los tau ob hlis lawm. No ces raws li txoj cai peb pib los 2016 no ces peb twb pib dhau 2016 rau lub sij hawm no ces tus kwv cov nyuam qhuav hais tag ntawd twb yog los txog lub sij hawm uas xaus na yom. No ces zaum no peb twb xaiv tau tus muaj yeej yog tias yog leej twg lawm. No ces raws li txoj cai thaum peb pib no ces peb yeej hais tias sab tub no ces yuav, sab tub los yog sab txiv neej no ces tsuas yuav yus ib tug muaj yeej xwb, ho sab ntxhais los yog sab poj niam los kuj yuav tsuas yus ib tug muaj yeej xwb no ces peb txog rau lub sij hawm no peb twb xaiv tau tias tus muaj yeej leej twg lawm. No ces kuv yuav los tshaj tawm qhia nej sawv daws paub tias tus muaj yeej los rau saum sab ntxhais sab poj niam nws yog Seej xeem Hawj. Tswv Ntuj tsim tau txhua yam rau peb, Los Tsuas yog qhov chaw nyob tsis ntev. Muaj ib hnub twb yuav tau tso tseg, zoo yam daim nplooj txawj hlav thiab txawj zag. Tus muaj yeej los rau saum sab txiv neej sab tub yog Meej xeem Yaj. Tim ntsiag lub ntiaj teb loj thiab dav, muaj txhij muaj txhua puas tsuaj puas yam, hav zoov hav tsuag toj roob chaw twg, hiav txwv ntsuab xiab mus thoob qab ntug. Ua li ntawd kuj muaj ib lo lus zoo siab rau neb ob tug uas muaj yeej thiab na yom, tsob mws neb thiab na. Tsis tas li vam thiab cia siab tias neb ob tug ho muaj yeej los neb ho yuav ua zoo tau zoo tshaj no mus yav tom ntej na. Tsis tas li los nej cov ho tsis muaj yeej rau txoj kev sib tw zaum no los nej ho txhob xav li cas thiab yom. Xam tias nej kuj tuaj koom kev lom zem rau peb kawg li ces peb kuj zoo siab kawg li, sawv daws zoo siab ua ke xwb na yom. Thiab yuav siv zog tshaj no mus yav tom ntej xwb. Ces kuj zoo siab uas ua tsaug ntau rau nej cov tub ntxhais hluas sawv daws uas nej ho tseem muab nej lub ntsej lub muag los sis nej lub sij hawm los nej tes nyiaj txiag coj mus thaij video tuaj tso koom rau peb qhov kev sib tw hu nkauj ntseeg zaum no thiab. No ces zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws, muaj ib lo lus hais rau nej sawv daws kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus yav tom ntej. Txawm tias tus muaj yeej los kom thov kom nej tsuas tau qhov zoo tshaj no mus ntxiv, ho qhov tus tsis tau muaj yeej los nej kuj tsis txhob poob siab thiab. Thov kom nej tsuas ua tau qhov zoo tshaj no mus ntxiv kom lwm lwm zaus nej tsuas tau kev muaj yeej thiab xwb. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej tuaj koom peb qhov kev sib tw hu nkauj zaum no thiab. Tsis tas thiab los ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom cov fan sawv daws nyob saum huab cua saum YouTube saum Facebook saum no uas nej tseem tau tuaj nrog peb saib, tau tuaj nrog peb uas like peb, share los yog peb comment, ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej haj tseem tau tuaj nrog peb saib peb uas cov tub ntxhais hluas no thiab. No ces qhov kev muaj yeej ntawm lawv los kuj yog nej yuav tuaj pab txhawb nqa thiab es ua tsaug rau nej sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau saum huab cua saum no. Tsis tas li thiab los ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem tau pab txhawb dej siab, pab txhawb tias lub tswv yim, pab txhawb lo lus txhawb zog, pab txhua yam txhua tsav rau peb thiab peb thiaj ua tau qhov kev sib tw zaum no thiab. No ces yog tsis muaj nej sawv daws no ces peb twb ua tsis tau thiab no ces twb yuav muaj nej tuaj txhawb peb thiab peb thiaj ua tau no ces ua tsaug rau nej sawv daws tus nyob deb nyob ze nyob qhov twg los kom nej sawv daws thiab peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus tom ntej xwb. Peb qhov kev sib tw hu nkauj lom zem no tseem yuav, peb tseem yuav qhib ntau ntau zaus tom ntej. Ces nqe kawg ntawm no no ces thov hais rau nej ob tug tub ntxhais uas nej tau qhov kev muaj yeej zaum no no ces raws li peb lub hom phiaj teeb tseg los yog peb twb hais tseg ntawd no ces peb yuav rub neb los mus hu peb cov nkauj ntseeg, yog thaum twg peb npaj tau nkauj, ces peb yuav rub neb los mus hu cov nkauj ntseeg no mus rau tom ntej. Tsis tas ntawd los yog tias neb ho muaj nkauj los yog muaj dab tsi los neb txhob ua siab deb, neb yeej hais rau peb, peb yuav pab neb thiab, kom neb ho tawm tau nkauj ntau ntxiv mus rau sawv daws tau mloog rau yav tom ntej no. Ho ib qho thiab los ib yam nej cov phooj ywg sawv daws uas nej tau tuaj koom kev sib tw zaum no nej txawm ho tsis tau muaj yeej los nej txhob poob siab, nej txhob tu siab, txhob ua siab deb thiab. Es yog nej xav kom peb ban tổ chức peb ho pab nej rau qhov twg sab twg no ces nej txhob ua siab deb, nej mam hais peb thiab peb yuav pab nej rau qhov peb pab tau, kom peb sawv daws muaj qhov kev sib hlub sib pab sib txhawb mus rau tom ntej xwb. Ho ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua los yog tus xav pab txim rau peb los thov nej ho pab txim rau peb thiab. Xav pab dej siab dab tsi los thov nej ho pab rau peb thiab. Ho qhov tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg ho xav kom peb pab nej los nej txhob ua siab deb, nej mam hais thiab peb yuav pab nej thiab peb yuav muab qhov kev saib hlob los saum qhov kev sib txhawb sib pab mus rau tom ntej kom peb ib tsoom Hmoob los ib tsoom tub ntxhais sawv daws ho tawm tau nkauj los sis muaj kev sib pab sib txhawb los sis kev lom zem lwm yam mus rau tom ntej na yom. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws, nyob zoo nej sawv daws na yom.